þetta fræga sexmenningamál í maí 2010. Það sem að slitastjórn Glitnis fór á eftir 6 einstaklingum í New York. Þá kemur kæran frá slitastjórninni á hendur þessum 6 menningum. Myndi hafi bara verið á föstudegi og ég hef síðan verið farin kallaður á fund á laugardagsmorgni. Og þar er Grímur Grímsson, Hólmsteinn Gauti Sigurðsson og Ólafur Þór Hauksson. Og þar er sagt að núna sé komið gott mál á Jón Ásgeir. Og það eigi að fara í, og mér er sagt að það eigi að fara í þessar alþjóðlegu aðgerðir hann eftir helgi í einkamáli slitastjórnar gegn þessum einstaklingum. Og hugmyndin sé þá að reyna að vera þá með sakamál í gangi á sama tíma og vera þá með símhlustanir í gangi til að þegar að þetta gerist í þessu einkamáli til þess að heyra hvernig fólk bregst við. Þannig að það sem er það bara ákveðið að þarna er bara farið í hlustun í sakamáli í raun og veru án þess að sé búið að meta kæruna sem slíka eitthvað vel á þeim forsendum að þetta sé þetta fólk sem á í hlut og þarna er til dæmis Grímur Grímsson sem var nú búin að elta Jón Ásgeir árum saman í Baugsmálinu Við heyrum meðal annars að slitastjórnar lögmennir að gera eitthvað mistök, þeir að fara að frista eitthvað veltureikning hjá einhverju fyrirtæki sem að komi svo ekkert við sem hefði getað skapað slitastjórninni skaðabótaábyrgð. Og þá náttúrulega bara segjum við Ólafi Þór frá þessu og Grímsinni og þeir láta okkur segja bara þið verið að láta slitastjórnina vita og af þessu og við gerum það og síðan á einhvern tímapunkti ætlaði það sé ekki viku 10 dögum eftir þetta byrjar þá erum við komin kallaðir inn á fund með Grímsinni og þar er slitastjórn Glitnis, Steinunn og Palli og Grímur Grímsson segir við okkur strákar segið slitastjórninni hvað er að gerast á línunum og við lítum bara hvor á annan og svo á hann og ertu viss bara ég var að gera það og hann segir já og við gerum það og sem er náttúrulega ekki í lagi. Nei. Og byrju þannig að þegar slitastjórnin fær veður að því að hún er að gera ákveðin mistök, svona lagatæknileg mistök í gegnum ykkar vinnu, að þá getur hún aðlagað sína málsókn og lagað það sem hún var að klúðra í raun og veru í málinu. Þannig að slitastjórnin í sínu einkamáli var bara með þjónustu lögreglunar. Í þessu tilfelli voru það þá að hlusta á sakborningana í þessu Glitnismáli ræða við sína verjendur? Já. Það er svoleiðis. Já. En það er alveg mjög ólöglegt. Já. Ég hef búin að segja frá þessu öllu fyrir mörgum árum. Við vorum báðir yfirheyrðir í einhverja 4-5 klukkutíma. Og ef þú skoðar einhvern tímann endurritið af þessum yfirheyslum þá er mjög lýsandi til dæmis. Á einu tímapunkti þá kemur eitthvað svona lína og segir klukkan þetta byrjar Jón Óttar að útskýra samstarf slitastjórnar Glitnis og sérstaks saksóknara. Næsta lína klukkan þetta lýkur Jón Óttar lýsingu sinni á samstarfi Glitnis og sérstaks. Það er bara fellt út. Það bara er ekki inni. En það er náttúrulega upptökunni. En það er ekki þeim gögnum sem fór út úr húsi Af því að þetta er mjög óþægilegt fyrir embættið og Já. Hann þarf að vera að fela þetta. Við sáum þetta bara skakt Við erum náttúrulega bara fyrir áhrifum af umhverfinu eins og þessar stemmingu eins og svo sem allir Við bara horfum skakt á þetta.